tabok phano lomor bai mai sui chai tongnai rokno bol loko adong rok thangai borok ni koktoma khanai nei tabok phano damba damdok himima thangmani lama ni kami rogo sabo jongjal khanai nei tabok phano Phirang Kwrwi manago tongoi tongnai lokorokni mokhang sabo nai nei tabok phano tui hamya tui sani kuani yongla kathini tui nangai ma tongnai rokni sak hamya ongi tongphoro sabo borokno sak hamri nai tabok phano rungsrung moni Sep Kwrwi rungnok tongaibo rungnok kholopjakui thangnai rokno sabo phiyogeri phinai sabo gosenai ang hapanga phaikhe ang MLA chakhe ang montri chakhe ang MDC chakhe obohai khlairi nai kabang mane kokri phano samongla kisi sase ongbo kabang mane kokri layo yagoloke phemlok chako tipra saro obhai keno haina hai lokorokni kok tama jungjalni kok tama hakchalna tongnai rokni manago tongnai rokni tei kaham manu ya rokni jung Phirang Kwrwi rokni lomor bai yak bai mai sui chai tongnai rokni kok tama edisi chongbari ni sakang kok Tripurani ground zero reporting haina haichini ground zero reporting hapong halap tim haina haichini ground zero reporting hapong halap tuisha kasawi Lama Kwrwi tei halap kasawi Komolpur bakhaksani bisingo khopjaknai Salema RD block dalai hangkorni Panbua panchayni bisingo khopjaknai Khampura Baghirath Khampura kok Tripurani ground zero report phiaba koktama saimanjakha amchai belaino saya chugya bru bosangni takhuro tongoi tongbai jamani tabok phano mai sercha khe romor bai sui jungjal khai hor aya sane aichuk ni chimina mai sui yak bai mai sui chalai tongmani busuk jungjal busuk khasa mani koktama sai khenarkya chini koktama thumnai rakesh de pormano khanai nai di bukhukni khuptei takok bukuk song naro bunai di tam khai tongjaja chini takok bukuk song buru dofani takok bukuk song bongni jingjalo mo hairong no sagani munai ni mutam mongka ani mong the ko binari yang nong ni mutam parang jaka Baghirath Khampura Baghirath para engka nong mo bolok hatam klai Salema engka ingko kha panchayat Panbua engka norok je oro mo haki mai sugui samani busoro balukha oro balukha agi dabura soni saini simi engka je nomor milok phano krina milok Kwrwi current tor tong Phirang Kwrwi engka tui rok le bahai tui hamya tui sani tui manung lai ta engka onnoni or je tang mo mai sugma jaga wo koi kisi sugui man oro 1 kg rok ngano 1 kg engka 1 kg khemang norok mo hakimang sugui ma saja utana engka mo haki suk samle norok belai khem baluk jak na balujak engka no kunu mai suk jana machine milok Kwrwi do engka sagare kaki dahai ken no mo mai chongma rok angko khaima rok bubai sai khai ken nong ni je mo ako je kosto mosto khena ako suno chama to hana kichimba ano engka koi kg rok suk man saka ki mo se saro khe ba sulayo sesa rok sena se saro no buma bufa busui busurok jotono mutai sai thangbai kya o kami wono phiaba Lama Kwrwi kho jung Phirang Kwrwi kho Rangni Sep Kwrwi kho kamini lukurokno thangnai yakse hafang sibir hinai
Talangai tongne rifano nok thaisi miri jakma bai tangai chanani Sep Kwrwi wngma bai thangai tongnani balam maya wngma bai kifili ma phalai phika huk khainani thayo o huk khainani ganda thaino borok no lama phirang twi Rangnokni Sep saprok renani sanlaikha sakra takhuk de bokhuk song no simse haboi tonani ba tangpai rifono sarkar ingke jungaro kuno phol phokla kana jaga kuri bagan bawja kana jaga kuri Lama Kwrwi na kay khali na kay abon boye jung oro no nu man khai ba hamo Ngay abno rifanya rongle kok rijak tongona tau phano rifayata Ngay kebo phano normal taksa jote kebo phan naine kirei nene kri ko abon nono para khamani busu balukha 50 soka kha 50 bosor tau phano tabu phano noni kopal bidimano gyakha gya ai hini noro cin baba soro oro tungono thipailang kha Oro tono thina le nimong tamu Ani mong khe roton joi riang sagade nge chini kami khe khampura para yo nge tini subida ka to joto no subida kai tung nge bazar thanani himnani phainani kuno lama bo subida krei lama phaika ordek phayo o tu joto yang to chu chu chung himme abdon ma khayo nge yang to lama bo kroi ko ta bo kroi chini kuno sopo khaina kuno sopo krei ga no mangkha chung agi tabu koloni samani abo mangkha nge aro tabu thasi samani iko no bo chi bajaga hapung bo jaga kri ke yang bo khairi ka tung te ha su da ngo ta atu ko abro ngo ta ti Ngay tay no tak norok ja nangai tong mal tam nangai tong chung na mang ka to tabu lama se sabra pratham nangra wo lama tong ka se chung sobu kisu sob ke ju khairan tong man lama se kri ke chung bob ti ke khairan ba no khungja man bo sarkar no khungja man bo chung kuno tu se green cross khai se tumna se lama sombab kri hang ka to khaima ya nge lama se sabra pratham nangra wo sini oro kami sobenani Iskul lolo nong lolo chere Eskul ro bukurui Esko kuili Eskul kurui ini ko ta bukurui eskul tongo agi tongmani abo bo master kri ka satra bukuri ka utong plang thanga eskul bukuri ka uthok trang Ngay tak chere ro le boba heke pori oi lekha seringai tong bai iko odek che ko to ai no ko ma to payo ma pori ma ya ma to payo ka ta sa ko no bara na hawoi moi thane bara tira te hoi terang ko iko ate kem pori le ma to ta Ngay nono jaga je khanawo toini bage rogo video ro SD ro phai thame kani khanawo borok le tam salangka phuro awo ko to bro ko to tenki khairi nai hin sawa tenki khairi ka iko abono o gati a tenki ai ka no tenki khairi ka lang kha ba san asukno ngola thaja bu pung ya tui go se ko la ta uso tromas pe kan ran thang wa bo tui Ngay nongni bazar hati chamor le bo jaga salai chung ke bazar hati jama ka halali bazar wa tamoi thang norok chung iko himoi thango o panba o chini ponjet kana wa soka kai aro parana hote bosor sal na pango babo mane are kon ta himna na go chung pango sokoi nani karon hote kan ro roza bai aron hote kan hati uthango are teke chung o tu kawai bazar thang Ngay tabuk je haste hapang sarkarok to tong botomane ngay ta borok no tak tamo san chung ka prono sano lama ka ham ke khai chuno khai re ব্যবস্থা khai ko koloni mane je kono kam mani chuno বন্দোবস্ত ka ham ka khai ka chung abono যথেষ্ট chung abono soka support khaile Ngay no jagani MLA le sabo chini MLA to kurui MLA to eko monoskanti debno chini oro chini bidan sobani bidan sobani langmana mathangai tongnani kaisa nangsok mani angkha tui sini sago nangkuk mani kabangkuk no tui ni balam se hamia hapangni phasing te chikon tea tenki khairi jago phiaba ati bai kulok laya ati hamia ati bai joto samong angya hapangno tui khairi nani sanlaikha lama khlairi nani sanlaikha sung Phirang rinani sanlaikha chere rokno phorungnani rungnok bo haino tai sanlaikha bobkhro bomnani nok rokbo sagara de norok mo heke teining tongmani busuk balukha chúng mo hai cái từ nông tống mặn khai prai chỉ có chỉ ma baba sung ni sang chỉ nó mo hai cái nông lại phải chú busuk balukha na abo balukha mo tengki le sabo khurudi ô tên kỳ khai 아예 스쿨 할때 나본 거자 버체
mo tengki khaimani bosrok balok khona Tengki khaiman balok kha. 20-25 bosor nga kakini mongkha tamong kha Anyo ko mo kay Devaki. Devaki da sagade darani mong tamong kha ko mo di chini oro hi khong mani chini khambra para mo tuge mo bunja khai mo hai jagan tinu sinungya chung ba yog ya ba tam khanya ni nungma tong ke oron khong kaisa khoko ke te kaisa gonta ba ada gonta na sima tong simanya to kuma jaga una si di himbo bunja khai mo hai wak si tu ku chung ke borok se tu ku ma tong wak su pa sum sayang na ka abo se iko chini গ্রাম এমএলএ র চেয়ারম্যান মেম্বার অফ ব্রক চেয়ারম্যান মেম্বার তো কোনো দোষ মানে গ্রাম এমএ চিনি গাকছ মানে কো এমএলএ র ব্রক নননি এমএলএ সাবো অঙ্কো মনোজ কান্তি বতামনি এমএলএ বা মানে চিনি অর চিনি দলাইনি ব অঙ্ক বন সংসদ কা বিজেপি নি আবিপি নি বিজেপি নি ইনকা বনন পাররগো ফাইনা নাই ফেকা নাইফিয়া কো হইছে বানা tei rok current rok lama rok abo nok rok ni bagi naifia কোনো নাইফিয়া কো emne agi rogo boot problem nong ro borok phara phai election ni sekang ইলেকশন সেকাং আগে রক তো ফাইও সিপেন আমলো ফাইও je lai thanga election no pha phai je mohase habang sarkar gothon khaini ni sekang je norok no ফাইও আপ্রো norok no bodi di rok hinga aba he kok rok dori phai সাও সাও nga phun norok no sasa norok bodi khang gai chinong no lama kaham himnai tei kaham khainai সাজাং নয় কি ন কারেন্ট দিনাই তুই কাহাম খাই দিনাই লামা টান দিনাই boot pai khang kai no ন খু দিনাই আতে রক সাজাক তো বড় কিন্তু তাও কোনো খুশকাটা কতে লাবা ওটান যা লামা তো অর্ধেক টান খা অর্ধেক টান খা চিনি পারা বেতাবো 2 কিলোমিটার রংনাই যাব চালো তেই জাং টান মাইয়া সেনশন কই রক সাজাতা ওলো সিতার টান টান সেমিয়া সঙ্গ তাসা দরে টান দিয়া ngai norok oro je o apro je election puru je aba he kok ri thangbai mani MLA rok tai kubangma neta leader rok kok ri thangbai mani inka o kok ni mote borok tak phone norok no tai aboni election ni pore o tai phaini pheya মাঝে মাঝে সময় ফাইও ফাইপান অরিনাই চ হিসাও হংকে চুং আবো ব্রক রি রি না রিয়া চুং সাচুং মাইয়াবলে tau taksu ti mai ho ga tabu to te ka kok santai dara no buskang to ADC election ngi phekya angka o ADC chongmani rogole norok tabu sabno koplai khainani musong je norok no je tei kaham khaninai lama kaham himni nai je nok hok ri nok ri nai ba eba current kaham chungri ri nai borok no da norok ri nai na kiba o je riya borok no norok ri nai sabno koplai khainani musong tabu chung ba tabu je chuno je chung sama chung o chung sama chau lama man khaiba tau chung tui kaham chuno tui kaham ri khe chung o borok no chung koplai kheli nita langma tong sakno choba langma tui phaine rokni shiwo te prasarokbo abagai thia sakjora te prasarok ho khaimang tangbaya hokbaya sokbaya rokbaya haikemang langma sasoi thanglai beijaka langma no yagati lai phia boina nungma hai langma boina nungma hai tongthok hamkhrai chung sasa naithok rok odo anglang ti prasarok tongmong no haphang chupakhe angnai phiaba o haphang o luko adong rok tamo asuk mokol nugia angkha kana angkha yak sosana ringya angkha je yak sosanai je manthai rok no supongoi rinai borok paina tongnai salaikha kamini lokorok pia kok tripura ni ground zero report obhai keno ADC chongbari ni sekang lokorok sabono bodri nai bobahai adong kaham no bodri nai sabo ongnai nini mukti hunai sabo ongnai nini lama snam nai nini phirang snam nai nono phiok nai abono naisiklai tongo joto ti prasalok haste ganangrino kami amchayo chini koktuma thumi rohonai rakesh de bormani rohortha koktuma kok tripura